cyane turabashimiye cyane ko mwese muri hano kandi mbanza no kubasaba imbabazi ko twakenewe gatoya harimo ishema yabaye ntabwo ari ukudaha agaciro cyangwa valeur ikintu mukora. Uyu munsi rero akaba yari press conference ya Bruce Melody. Bruce Melody akaba yaraje kugira ngo kuri concert anezeze abafana biwe. Turazi ko abarundi benshi baramukunda kandi nawe akunda Burundi n'abarundi. Press conference twiteguye hanyuma ntiyaba ariko uyu munsi twagize kugira ngo yibe abaganirize tuganire. Sasa rero abarero mbashimira cyane, mbashima cyane rero yuko mwaje muri ngaha ndaza turaza kuganira hanyuma kinacho ko tugeze bien bikeke ni sawa ngakimari bien so merci beaucoup. Yes nuko ni coach Gael nibaza yuko je naza no gukoresha mikro cyane kubera akazi kanje nako kuvuga gose nivyo bitumye mbaho. Reka duhe ijambo nyuma yo kwakira coach Gael, manager officiel wa Bruce Melody yakoze show ku munsi w'ejo muri kino kibanza nyene turimo. Benshi muri mwebwe mwari ngaha mwarabonye ingene gitaramo cagenze, mwarabonye yuko yari amateka ageretswe ku yandi mateka. Muri kano kanya rero reka duhe ijambo nyene urubanza nyene igiteramo cabaye ku munsi w'ejo, anatubwire n'ibindi bizo twakire itahi wacu Bruce, abenshi bazi ku izina rya Bruce Melody, kuva muri management yiwe isanzwe iri na hano mu gihugu cy'u Burundi. Karibu sana Bruce. Murakoze cyane, ndabashimiye cyane mbere ya byose ko mwabashije kwitabira kandi mwese ntabwo byari byoroshye ko tubabona, hanyuma habayeho izindi mpamvu zatumye dukererwa. Nizere ko mwatubabariye, bari babanje kubivuga MC yari yabivuze ariko reka nanjye mbisubiremo. Nizere ko izo mbabazi mwaziduhaye. Murakoze. Rero nishimiye kuba ndi mu gihugu cy'u Burundi. Hari ibyabanje ariko ntago ibibazo bituma umuntu adakomeza kubaho cyangwa ngo areke ibyo yakoraga. Mwarakoze kudushyigikira gutegura igitaramo cyatambutse no kukimenyesha abarundi bose, nabyo ndabibashimiye. Impamvu nyamukuru rero itumye turi aha ngaha nuko hari igitaramo twari dufite cyari gikwiriye kuba kiri kuba uyu munsi, ariko nticyabashije kuba kubera ko imyiteguro itagenze neza. Rero twahisemo kukimurira ejo ku munsi wo ku cyumweru, hanyuma naho cyari kuzabera ntabwo byakunze ko ariho bikomeje kubera ko hari ibindi biri kuhabera. Rero twahisemo kugikorera hano kuri Zan Beach. Ubwo ayo makuru muyampere abakwiriye kuyamenya, kandi tuniteguye gusubiza ikibazo icyo ari cyo cyose muri butubaze itangazamakuru. Murakoze. Nuko mubyumvise nyene urubanza nyene igiteramo ariwe Bruce Melody arashoboye kuvuga ati igiteramo kizoba ku munsi w'ejo, ntibyakunze ko kibuno munsi, ariko genda mushikane murukure, genda mubabwire yuko ejo nta gisivya igiteramo kiraba, kizobera ngaha nyene, amateka azosura kandi yandikwe hano nyene muri kino kibanza turimo. Ushobora kwibaza ibibazo byinshi, nibaza yuko umwanya n'uwanyu umuntu wese aridondora avuge isamirizi canke ikimenyesha makuru asanzwe akorera, hama abaze ikibazo cyose yumva yifuza kubaza, akibaze mu bugwaneza, akibaze mu mahoro, hama ibindi biraza kubandanya. Ndabona hariya hari abantu babiri bamaze gushira amaboko yabo hejuru. Landry nakoresha umwanya na Gael, turakira ibibazo bitanu bya mbere, hama ibindi turaza turabyakira. Murakoze. Nibaza yuko umuntu wese arafise uburenganzira bwo kubaza ikibazo, arabaza ahari baraza kumumva nta kibazo bamwishura. Murakoze. Nitwa Landry Promoter, utananirwa nk'abasanzwe nkora ikinyamakuru Hito TV, nk'abasanzwe nkora kandi isamirizi Africa, isamiranira kuri Mega S 94.9.
ikibazo nari mfise kuri Bruce Melody igihe tuza kumutegera ugaca indege niho narindi twarashoboye kugira byinshi tuyanze nk'uko yashoboye guha umwanya abanditsi n'abamenyeshamakuru kugira bashobore kumubaza ibijyanye n'igitaramo ciwe ndetse n'ibijyanye n'izagiwe ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Icya mbere na mbere kwanza nagomba guteza timu yiwe yose kubona barashoboye gutunganya igitaramo ndetse cya VIP cyabereye kuri Zan Beach ndetse kikagenda neza. Ni resiti idasanzwe kuri timu yose kubera ko niho nari igitaramo nawe cyaragenze neza. Ikibazo cya mbere nagomba kubaza kubwanditsi nibariza ariko mbariza bene igihugu ko badukurikirana ikibazo kijyanye n'aba artists bashobora kuza performingana na Bruce Melody. Gushika uno munsi turabona affiche y'abaririmbyi bazaba bari kumwe na Bruce Melody. Mbega team ya Bruce Melody yori gitegura gute ku bijyanye no kumenyesha abene igihugu cyane cyane abarundi bazaba bari muri kino gitaramo kizoba ku munsi w'ejo, abaririmbyi bazoshobora kuboneka kuri stage imwe na Bruce Melody. Igikurikira ikijyanye nicyo twita agaciro ku artist buri wese ashobora kuperforminga, aho ni mu gihe bamwe mu ba artist ku munsi w'ejo twagiye turabona amasitati atandukanye bagiye bari Dodoma bavuga yuko bari kuri list yo kuperforminga ariko batigeze baperforminga ku munsi w'ejo. Mbega nka staff ya Bruce Melody mubivuga ko iki n'ikihe kintu mumenyesha abarundi n'umwanya murakoze? Nibaza yuko bogira ko bishura kugira ngo bagume bavyibuka abamenyeshamakuru bifuza kubaza ni benshi, tugerageze twese tuze kushikirwa tuze gusangira inturire ikibazo kimwe kimwe ku muntu wese ari muri kino kibanza. Murakoze coach Gael. Reka ikibazo barabisubiza kuko Bruce ntabwo yari hari ngo amenye ibyo biraba. Cyane na mbere ntabwo dushobora kudaha valeur abartiste kuko iyi niyo natwe industry turimo bintu bikunda. Akantu kabaye ejo kari akantu yuko byari kiri 50-50 ko Melody yashobora kuboneka, hanyuma twagati mu gihe rero Melody itabonetse akonseyira hama abandi ba artiste baje bashire hamwe bamushigikire kugira bakore concert muri yiwe. Hanyuma rero Melody abonetse aboneka mu ijoro cyane, abantu twamaze kuvugana nabo ariko twababwiye yuko ubukomero bwaje ntibigikunze kubera ko deja n'ubu twatangiye show dutevye isaha, twatangiye saa 3 ku ijoro kubera ko preparation gukora publicité mu masaha ya nyuma byari bigorana. Hanyuma tubabwira ko ubwo bazuririmba muri show nini ariyo tuzokora ejo. Barahari twamaze no gusinyana amakontra nabo turakorana neza, n'ubwo hari utuntu twabaye natwe tudakontorora ariko bimeze neza twaravuganye. Hanyuma igituma tutarakora afishe ntabwo turavuga confirma aho tuzokorera iyi show. Urumva twazakorera iyi show ntibyakunze last minute ngo duhindure. Urumva no gukora show itariho veni terorisa. Ubu tuvugana n'umwe ba mbere tugiye yuko ngaha n'amasaha yose so ni hano ubu nicyo gituma. Murakoze. Gael yitwa Juste Gael ukorera insabirizi Mojo FM n'ikinyamakuru cyitwa Nkubito. Cyambere nagoye kazi na karibu ni Bruce Melody yaruka ngaha muri 2014. Nibuka yari yazanywe na Super Level mu giteramo cyari cyatunganijwe mu gihe bari bagiye gukora collabo n'umuririmbyi Sabi Satramabaf ndirimbo yitwa Ngirigita. Ikibazo cya mbere namo kubaza Bruce Melody wakiriyagiye n'ubu baratandukanye cyane. Igitaramo cya kiriyagiye kuri Mize Viva gitandukanye apa kw'izina ryo bajyaraduze n'ibikorwa bigaduga na Bruce Melody mu munsi tuzobona ku munsi w'ejo. Cyo ikibazo cya mbere. Ikibazo cya kabiri naco igitaramo kiro kiraba Bruce Melody araje. Iyo tuvuze umuziki nyarwanda turavuga n'umuziki w'Uburundi. Apa ari amafaranga mu byo bazoriha n'umunezero wa fara bazotwara. Iki gitaramo kije gufasha umuziki w'Uburundi. Kini naco kindi ni Bruce Melody yashitse ku munsi yashikira ko kuri aeroport yavuze ati ndafitanye ibibazo n'abantu ariko byabaye ntari impari ariko ukonje nje tubikemure. Mbega ibibazo byari bihari byakemutse, niba bitarakemuka hasigaye iki kugira ngo abarundi n'abanyarwanda bakora dukurikirana
bamenye neza ikibazo wari urimo ko wakivuyemo canke naho ari ikibandanye mu gutunganya. Ikindi naco mu kibazo nagomba kukubaza ni Bruce Melody hari indirimbo nyinshi cyane ama featuring menshi harimo n'indirimbo yitwa Boda mwarimwe n'abaririmbyi nka Sabi ba Kidumu n'abandi benshi cyane. Amwe makuru menshi yaravuzwe yuko aba count star bo mu Burundi Bruce Melody yaragomba one man show ariko bivanye yuko bamwe bamuhanuye ati nabushyiramo baririmbyi Bruce Melody atashimye gushyiramo aba grand star tuzi aba grand star bivuze ko aba legend abantu ba Sabi kubera ko ayo mazina akomeye Bruce Melody atashimye kubazana ngaha mu mwananiranye akanoti cyangwa Bruce Melody avuga ati niyo batuba bahari je ndavyikorera. Murakoze ubashije ibibazo bitatu reka mbere ku cyambere nyanganire wabashe ngo Bruce Melody wo mu 2014 atandukanye na Bruce Melody w'ubu baratandukanye byata n'ibiro nibanganya imyaka experience byose konseri rero ya kiragiye nari muto nari ntarasobanukirwa neza akazi nkora wenda n'ubu sinavuga ko namenye byose ariko byibura hashize icyo gihe hashize imyaka 8 urumva ko urugendo rwakomeje nakomeje kwiga no kureba ibikenewe ku isoko mbega narakuze muri rusange ntabitinzeho cyane. Ikindi kibazo bashije ni cyo ku kibuga cy'indege navuze ko hari ibibazo n'abantu ariko bigomba gukemuka ubwo twaje koko byarakemutse tutagiye cyane mu nzira byanyuzemo ngo bikemuke ariko byarakemutse. Hanyuma ibisigaye bifite ababishinzwe aribo bavoka nibo bari kubikurikirana. Ikindi nagira ngo mbwire abantu nakomeje guhura n'abantu bambwira ngo pole ntabwo napfuye nta kintu nabaye. Ibi ni ibintu bibaho kandi kuba ngiranye kutumvikana n'umurundi umwe ntibisobanuye ko abarundi atari abantu beza. Abarundi ni abantu beza ndabakunda kuko nabo bakunda umuziki wanjye ntacyo mbahaye dufite ukundi twahuje rero nta kintu na kimwe gishobora gutandukanya ibyo kereka icyabizanye kandi icyabizanye nta muntu n'umwe ukigenga. Ikindi warubajije kubivugwa ku ndirimbo ko Bruce Melody tuba yashimye ko account star mvuga ati ngaho bari igenda babarundo basabwe n'abandi ufite amakuru baza muri kigetera bagacimba gukorana bitwa ko ari nabita ba coming n'abandi bitwa ko badafise izina ngaho ari ayo makuru yo bari yoga ntabwo ariyo kubera ko abe Kidumu n'umuntu wanjye Big Fizzo n'umuntu wanjye Sabi n'umuntu wanjye gukorana nabo ibyo biri hirya gatoya yuko nakorana n'abandi ntazi nabo tutaziranye muri make. Ndabiswa no muziki mwiza hari abahanzi beza bashyashya bakora indirimbo nziza yewe no mu Rwanda bakazikunda. Abo ngabo bakeneye amahirwe cyane kurusha abakuru kuko abakuru barabakunda i Kigali na hano murabakunda murabazi byose nabashe kubibona. Hanyuma bo hari ibindi dupanga bitari guperforminga gusa kuko guperforminga kuri bo ntabwo ari ikintu kidasanzwe ariko aba bakiri bato bakeneye ino platform kugira ngo babashe kugaragara. Wenda niba hari icyo nshobora kubafasha ku bantu baje icyo gikore uko niko bimeze. Hanyuma bari abandi bo bakuru dufitanye ibindi tubanamo n'uburyo bwiza bwo kubikora harimo n'izo ndirimbo bavugaga wenda no igihe cyo kuzisohora kiba kitaragera. Iki gitaramo kije gufasha iki umuziki w'u Burundi apaye kuryoherwa n'amafaranga z'umubiri. Iki gitaramo ikintu cya mbere kirufasha umuziki w'u Burundi bwa mbere ni igitaramo nyine umuziki no gutarama birajyana. Mbere na mbere tugiye gushimisha abafana bacu njyewe n'abahanzi b'abarundi tuzaririmbana bazaba bari hano. Tugiye kugera imbere y'amaso y'abantu dukunda tubaho umuziki mwiza. Hanyuma ikindi cya kabiri ni uko bisa nk'ibyungu umuziki nyarwanda n'umuziki w'abarundi kubera ko turi abantu basa nkaho tuba mu gihugu kimwe kuko tuvuga ururimi rumwe dusangira ururimi. Buriya ururimi ni ikintu kinini cyane ku mpande zombi kuko ushobora kumbaza gutyo nakumva ni binini cyane kuko umuntu wese wumva ikinyarwanda akwiye kumva umuziki w'Uburundi, umuntu wese wumva ikirundi akwiye kumva umuziki w'ikinyarwanda. No, nibaza yuko